Хәышықәса ҵуеит Пицунда имҩаԥысуеижьҭеи агәыҳалалратә концерт. Уи аиҿкааҩцәа аконцерт аихшьаала ҟарҵеит иахьа имҩаԥысыз апресс-конференциаҿы. Агәыҳалалратә концерт аҿы еизаз 250 000 мааҭ аԥара шьҭхоит Мирослава Аҟалхьба лыхәышәтәразы. Лыхәышәтәразы иаҭахуп 370 мааҭ. Ҳгәы иаанагоит, иҵегьы аԥарақәа, ахеилақәа еиуеиԥшым ихырыԥхьаӡалоит, аԥара ахәышәтәразы иаҭаху зегьы еизгахоит ҳәа. Иҭабуп идуӡӡаны ҳәа раҳҳәарц ҳҭахуп Азамаҭ Багаделиа анапхгара зиуа афонд, насгьы апартниорцәеи есымша ацхыраара азҭо абри апроект, акомпаниа ахеилак Аквафон, насгьы Спутник, насгьы рҿаԥхьа ҳхырхәарц ҳҭахуп артистцәа, ашәаҳәаҩцәа, есышықәса хәыда-ԥсада зхы алазырхәуа абри аҩыза агәыҳалалратә проект. Иҭабуп идуӡӡаны, ҳгәы иаанагоит ари апроект иҵегьы ҳаԥхьаҟа иацҵахоит ҳәа, алҵшәа бзиақәа иоуеит ҳәа. Есышықәса араҟа еизо ауаа рхыԥхьаӡара иазҳауеит. Афонд Ашана аиҳабы иазгәалҭеит аконцерт ишаҭаау имаҷымкәа асасцәагьы. Урҭ рахьтә иҟоуп ҭаацәарак есышықәса Пицундаҟа аԥсшьара иаауа. Абри аҭаацәара аконцерт аныҟоу иазҿлымҳан рҽаладырхәуеит. Ари ҿырԥштә бзиоуп ҳтәылауаа рзы, лҳәоит Мактина Џьынџьалԥҳа. Хәышықәса раахыс аконцерт еизнагаз 1 700 000 мааҭ аԥара хыԥхьаӡалан агәыҳалалратә фонд Ашана. Уи иабзоураны быжьҩык азгәабзиара ахьызҳауа ахәыҷқәа рыхәышәтәра алыршахеит. Агәыҳалалратә проект еиҿкааҩцәас иамоуп асоциал-культуратә аԥшьгаратә фонд. Афонд аиҳабы Азамаҭ Багаҭелиа иажәақәа рыла, ари акрызҵазкуа проектуп. Иара 2017 шықәсазы иреиӷьӡоу агәыҳалалратә проект ҳәа азгәаҭаны Урыстәыла иалыркааит. Иара анеиҿыркаа инаркны амобилтә еимадара Аҟәафон ацхыраара анаҭоит. Есышықәса ҳара иаҳбоит абри адинамика, астатистика, убри апроект аамышьҭахь ауаа ишрыдыркыло. Иаҭаауеит ирацәаны асасцәа, абри апроект иреиӷьу асоциалтә проектқәа, нас баша иаламхӡеит, нас ҳгәы иаанагоит, аҵакы даараӡа ду амоуп ари апроект. Убри азы ҳадгылоуп, иҳамоуп уҩыза аҳәара, изылшо аиҿкаарақәа, нас амеценатцәа уҳәа, абас еиԥш иҟоу апроектқәа ирыдгыларц. Избанзар, иахьа абас ҳаҟоуп, аха уаҵәы ҳаиӷьратәы ҳҟалароуп. Аконцерт инамаданы имҩаԥгаз ацәыргақәҵаҿы иалахәын Мариа Ԥлиаԥҳа напхгара зылҭо асахьаҭыхратә школ аҵаҩцәа рҭыхымҭақәа. Афонд Ашана напаҵаҟа иҟоу ахәыҷқәеи ареабилитациа центр ахь иныҟәо ахәыҷқәеи русумҭақәа уҳәа егьырҭгьы. Иара убас ацәыргақәҵа иалахәын асахьаҭыхыҩцәа Диана Гәыбаз, Адгәыр Ԥлиа, Саид Возба рыԥҵамҭақәа. Дениза Гергиаԥҳа, Леон Адлеиба, Аԥсуа телехәаԥшра.